Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Muthama nĩwamwenda President William Ruto kũtheesya koti ũla ũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ na kwambatya ngalama ya mĩkalĩle kĩla ĩvinda. Aineenea Matungulu kyathĩnĩ kya Madaraka, Kavindu nĩwasya kana ve na vata mũnene ene nthĩ ma Kenya kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya mwakanĩ wa 2027. Ũla ũneeni wake ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kyeleni Grace Bahati, aiweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtoetye kũvĩndũa ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe ũivinyĩĩa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Mwandu Agnes Kavindu elesya kana ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩka nĩ kwĩthĩwa koti mwingĩ ũendee na ongeleka vaa nthĩ ĩno ya Kenya, na mwene nthĩ wa ũkwati mũnini kwaĩwa nũndũ wa kwĩka kwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle ĩendee na kũmwingĩvĩa, na ve waĩlu President William Ruto osa ĩtambya na kũtheesya koti ũyũ. Ithyĩ tũyĩũvũthya ũtongoi ũla wĩvo, lakini twĩasya-ĩ, gharama ya maisha imepanda sana na kodi pia zimekuwa nyingi sana. Tunaomba tu Mheshimiwa Rais kupitia kwako DCC, Madam DCC, kupitia kwako tunaomba Mheshimiwa Rais, hizi kodi ziteremke kidogo. Wananchi wamefinyika, wamefinyika kabisa. Ikiwa mimi nikichukua payslip yangu ninasikia kulia. Jamani, na nyinyi ambao hamuna lolote, mnasikiaje jamani? Kavindu ongela kana ũtongoi ũla wĩvo nũvinyĩĩte mwene nthĩ na ve waĩlu ene nthĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte mavĩndũe ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kyeleni Grace Bahati, ĩweta kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũtoetye ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya na ũlũngalu na wĩthĩanu. Kyo mwĩsĩ vala tũendete. Kyo mwĩsĩ vala tũendete. Tũyasya no Kalonzo. Tũyasya no Kalonzo. Ĩĩ, vau tũkwatĩe, vau tũkwatĩe vyũ, na ĩtũkũendeea na ũsukuma, lakini for now twamba ũthũkũmwa siasa syavika 2027 ta tũkasikũna, tyo w'o? Aina nĩyena mpaka twalyũlota, ona mwaneena. Seneta Kavindu nĩwaendeea na ũweta kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũkwata maendeeo ngalĩko syonthe vate kũvathũla mwene nthĩ, na vai vata ona ũmwe ene nthĩ kana atongoi makatulya ndu kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kũmatetheesya kũkwata maũndũ ma maendeeo. Ateo maendeeo maĩle kũetwe vate kũsesenga kana kwĩsũva ũtongoi kũnenga mwene nthĩ maendeeo. Twaĩle ũthi ũtulya ndu tũnengwe maendeeo, naitũ nĩtũĩvaa koti. Twaĩle ũthi ũtulya ndu. Maendeleo yaĩle ĩkwa Kenya yonthe, maendeleo yanastahili kufanywa Kenya mzima, si watu wakapige magoti ndio wapate maendeleo. Kauntinĩ ya Masakũ, kuma Matungulu Ndonyo Sambu, kũnyanĩta Boni Mũtĩsya.